Ya Rabbî min niyete ez nimêj bikim du rekat suneta rewatib. Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve celle senaük ve la ilahe gayruk. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağlubi aleyhim veleddallin. Amin. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tedlil ve ersele aleyhim tayran ebabil. Termihim bihicaretin min siccil. Fec'alehum ke'asfin me'kul. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim. Semiallahu limen hamide. Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber. Subhanallah. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağzubi aleyhim veleddallin. Amin. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim. Semiallahu limen hamide. Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber. Subhanallah, Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Aferin ji te re kurê min. Min tu temaşa dikirî dema ku li Sultan Ehmedê tu sinete nîmoje nîro dikirin, tu nimêja xwe bê xeta kir. Niha em ji xwe re hinekî bigerin û xwarinekî bixwin heta dema nimêjê êvarî hatî. Pir baş e bavo. Bi rastî jî ez jî gelekî birçî bûbûm. Heta xwarinê dayika min di ber çavê min re derbas dibûn. Tê haydê em herin. Bawer ke tu gelo birçî bûyî. Xwaringehek li pêşiya rêya me de ye. Heya em li vê derê xwarina xwe bixwin û dûv re ji bo nimêja êvarê em herin li Üsküdarê, mizgefta Şemsî Ehmed Paşa. Tu dibê çi? Her bijî babo, gelekî baş e. Em piştî xwarinê herin mizgefta Şemsî Ehmed Paşa. Mizgefta Şemsî Ehmed Paşa li ber behrê ye. Ez gelekî ji heva behrê hez dikim û bi vê yekê wê hinekî heva behrê li me bide. Gelek baş e. Ji ber vê çûyîna mizgefta Şemsî Ehmed Paşa tiştekî rind e. Kêfa te ji xwarina re hat Ehmed? Ez bêtir hez ji xwarina li vê dorê tonê çêkirin dikim û menzera vê derê gelek xweş e. Ji vê derê Îstanbul Boğazî gelekî bedew û xuya dike. Tu li vê derê hem xwarina xwe têr dixwî û hem Îstanbul Boğaziyê dibînî. Rast e babo. Ev der xweş e. Xwarinên wê derê jî gelekî xweş in. Lê dîsa jî yek ji wan xwarinan cihê xwarinê dayika min nagire. Ez bêtir hez ji xwarinê dayika xwe dikim. Wele Ehmed te rast got. Xwarina tu kesî cihê xwarina dayika te nagire. Dema destê wî li xwarinê dikeve û tam û lezeta wî xwarinê tê guhertin. Her xwarinekî tê li ser sifrê rizqî ji Xwedê ye. Ne durist e mirov qusûrê li rizqê Xwedê dayê mirova bîbîne. Ez tu caran xwarina ji hev nabêjirim û xwarina di firaqa xwe de her dem xelas dikim. Hin zarok hene xwarina xwe ji hev dibêjirin û her xwarinê naxwin. Xwedê zane dayika wan çiqas xemgîn dibin. Dayik çi xwarinê bînin ew baş e ji mirov re. Te gelek rast got Ehmed. Divê mirov tu caran xwarina ji hev re bêjere û xwarina di firaqa xwe de nehêle. Ewa hine sinet e. Belê, îş piştî sohbeta xwarinê jî qeda em disa behsa tiştê ku em derheqê nimêja êvarî de dizanin bikin. Babo, nimêja êvarî heşt riket in. Çar ji wana sinet in û çarê din ferz in. Ferza nimêja êvarî wek ya nimêja nîvro ye. Sineta wê jî rûniştina pêşî ne tê de wekî ya nîvro ye. Ya Rabbi min niyete ez nimêj bikim du rekaat sünnete rewatib. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel-salah, hayye alel-salah, hayye alel-felah, hayye alel-felah. Kad gametis salah, kad gametis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Ya Rabbi ez niyetim ez ê bikim du rekat ferza meja îro. Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve celle senaük ve la ilahe gayruk. Euzu billahi mineşşeytanirracim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر سبحان الله الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر سبحان الله الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. سبحان الله الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. سبحان الله الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Ehmed, eger tu bixwazî bêriya nimêjê muxribê em disa destnimêj bigirin. Ehmedê min, dema ku me sibe destnimêj digirt, min ji bîra kir ez hinek tiştên ji te re bêjim. Mesela, min gotibû lazim e tu çar yeka serê xwe mes bikî. Lê belê mirov serê xwe hemû mes bike hê şêtir e. Wekî din meskirin tenê ne bes e. Lazim e serê mirov şil bibe. Disa şilkirina dest û lingan tenê ne bes e. Divê mirov dest û lingê xwe baş biferriqîne. Bavo, dema ku xwîn ji destê mirov were em ê çi bikin? Divê tu derê ku xwîn jî tê te tu bipêçî. Wekî mirov nikare ew çiye pêçayê şil bike, divê mirov wî derê mes bike. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel-salah, hayye alel-salah, hayye alel-felah, hayye alel-felah. Kad gametis salah, kad gametis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Ya Rebî ez niyetim ez ê bikim ferza mêja îşev. Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve celle senaük ve la ilahe gayruk. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağlubi aleyhim veleddallin. Amin. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر Subhanallah, Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر Subhanallah, Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Allahu Ekber. التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر سبحان الله الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام Îca em niya em hatin dora nimêja êşayê. Nimêja êşayê çend rîkatin bûn. Ma te bîra te? Belê babo, ez dizanim. Nimêja eşayê 13 riket in. Çar riket sinnetê pêşî, çar riket ferza nimêjê, du riket sinnetê dawî û yek riket jî wîtir e. Ne wisa babo? Aferin Ehmed. Te hemû rast gotin. Ez bawer dikim ku tu yê hemû yan di rêza wan de û rast bikî. Niha ez ji te re behsa hinek hereketa dînê li ser nimêja de bikim. Em jî vana re dibêjin tadilê erkan. Di nimêjê de wekî li ser linga divê serê mirov hinekî tewandî û pişta mirov rast be. Zikna derkeve pêş çavê mirov li dara ku em diçûn sicûdê. Navbera linga me divê ne zêde vekiribe. Dema ku li rûkuyê de. Pişt û serê mirov divê rast be. Di vî halê rûkuyê de bi çavên xwe em ê li ser têliyên xwe biniherin. Dema ku mirov rûkuyê rabe hinekî bi sikîne û dîsa here di sicûdeyê de mil dibe hinekî rakirî be ne wekî yên pîrekan li erdê be. Di navbera du her du sicûdan demekî her wekî mirov bêje Subhanallah divê mirov bisekine. Ma babo, mirov di navbera her du sucudan de bêje Subhanallah çawa ye? Hez çêtir e. Tiştekî tu dixwazî bipirsî heya enna. Babo, li ser linga em dinêrin ciyê sucudê. Di rukuyê de serê tiliyê lingê xwe. Gelo dema ku em rûniştî em ê çi bikin? Rûniştî li hemêza xwe binihêrî. Serê mirov divê hinekî tevendî be. Tiştekî din jî cude ye em ê li serê pozê xwe binihêrin. Ehmed, du tişt man di derheqê nimêje de ku min ji te re negotiye. Heta bang were xwendin ez wan ji te re bêjim. Mesela, Ma a yekemîn, li ser curên nimêjê ne. Ji xêr û nimêje roja pênc caran tê kirin û tu hin nimêjên din zanî an na? Nimêja îynê, nimêja her du îda û yekî dinê dirêj hebûn, nayê bîra min, me di meha Remezanê de dikir. Nimêjan înê de roja îne de çi ye nimêja nîro tê feqkirin. Min jî bîra kir ku ez behsa nimêja meytî bikim. Nimêjkirin alî li ser meytî sinetê gelek xêr e. Nimêja îde sinet e. Nimêja ku diha meha Remezanê de tê kirin navê wî terewîh e. Terewîh ji nimêja nafîle ne û cûre nimêjan nafîle pir in. Di şev de nimêja tecehîd heye. Di sibê de silalatul duho ewabîn hene. Înşallah ez ê ta hînî wan nimêjan bikim. Baba meseleya te çi bû? Te behs nekir. Mesela me ya dawî li ser nimêje kirina cemaatê û hal û hereketê me yên di nav mizgeftê de. Baş guh bide min kurê min. Mizgeft ciyê îbadet û ne û pîrozîn. Ji bo wê yekê her tiştê ku em dixwazin em nikarin ji mizgeftê de bikin. Ji xeyrê tiştên xer axaftina di mizgeftê de ne dirust e. Divê em hayê ji rabûn û rûştina xwe hebin. Te dît nimêja cematin de em li pey malê ne. Belê babo, mela sureyan dixwîne û tekbîra dide, em jî guhdar dikin. Belê, Divê em di rûkê de dibêjin Subhane Rebel Ala, di sucûda dibêjin Subhane Rebel Azîm û di rûniştê de de jî diayên Etheyat û Selo Barîk jî bîr nekê. Bila babo. Ya girîngî ew e ku Eger em tabî îmêm in ku em berî malya hereket nekin. Mesela ez beriya melayê herim sucudê dê çi bibe? Nimêja te xira dibe. Weylo, nexwe mirov beriya melayê hereket bike nimêj xira dibe. He? Ehmed, ez ji bo nimêja cemaete tiştekî te re bêjim. Safgirtin tiştekî nimêja de giring e. Babo sef çi ye? Te dît ki dema ku em li pey melayê nimêj dikin, em dibîn rêz. Navê van rêz e, saf e. Divê wellehî di nav safê de nebe û divê rêz girtinek rast bike. Ling û mile mirov divê yek rêzê de be. De em niyeta sineta beriya nimêja êşayê bikin. Babo tê bibîne, ez ê nimêja xwe ya eşayê hemûyan dirust bikim. Pêşa yekê em ê bêjin ya Rebbî min niyete ez nimêj bikim du rekat sinneta nimêja eşayê. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayy ala salati, hayy ala salah. Hayy alel felah, hayy alel felah. Kad kâmetis salatu, kad kâmetis salah. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah. Ya Rebbi ez bi niyetim ez ê bikim ferza mêja êvarî li ser min ferz e ez ê wek îmam mêşkim. Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve celle senâük ve la ilahe gayruk. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Ya Rebbi ez bi niyetim ez ê bikim suneta meja dawa ya êvarî. Ya Rebbi ez bi niyetim ez ê bikim meja vîtra îro. الله أكبر. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والعصر. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونستهديك ونؤمن بك ونتوب إليك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونحلو ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد. نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. على رسولنا محمد صلوات. اللهم صل على سيدنا محمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. وهو العلي العظيم ذو الجلال والكمال سبحان الله. Subhanallah, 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 Subhanallah. سبحان الكريم دائما الحمد لله. Elhamdülillah, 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 Elhamdülillah. رب العالمين تعالى شانه الله أكبر. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. خدای منو من باورییا خو بتانی من evlehiya xu bitani. Ey Rabbi minü efu kırnavi zede. Tu min û malbata min û devleta min û yên bawermend biparêzî. Rehma xwe ji welatê me kêm neke. Kêfa jiyînê bide me û di pêşberî de her astengiyê de tu hêz bide me. Hêza te digihîje her tiştî. Amîn. Dayê, min îro bû awayê we ez hîn kirim hemû nimêjên xwe bê xeta min kirin. Min ji dil bawer dikir ku tu yê bê xeta nimêjê xwe bikî. Hêj dema ku min tu hînî sûreyan dikirî te xeta nedikir, te baş dixwend. Bê xeta xwendina sûreyan gelekî giring e. Tu îro gelekî westiyayî, hinekî bêhna xwe vede kurê min û delal. Dê haydê. Na dayê, ez bi xwe qet newestiyam. Hînbûna tiştên nû pir li min xweş hat. Di demekî kin de ez dîsa dixwazim li mizgeftan bigerim. Lê belê vê carê divê tu jî werî. Dibe dayika min û delal. Ehmed, ez sûz didim te ji bo hefte were em hev ra bigerin. Îro gelek li min xweş hat. Hewa demeke dirêj bû ez negeriyabûm. Kurê min Ehmed, te dengê bavê xwe kir ji ber hefta were soz da me herduya. Ez jî soz didim hefta were bi we ra werim. Niha belkî tu newestiya jî, divê dîsa tu bêhna xwe vedî. Tê haydê kurê min ê delal. Ehmed, dayika te rast dibêje. Divê tu baş bîna xwe vedê. Mîna min gotî, îro ez pir kêfxweş bûm li gerê. Ê wekî dayika te jî vî bêre me re were belkî em herin Edirna mizgeftê Selîmiyê ev mizgefta ku Mîmar Sînan çêkiriye bînin. Dayê, te jî guhdarî bavê min kir. Hefta were ê me bibe mizgefta Selîmiyê ya li Edirnê. Ez gelekî kêfxweş im ji ber ku tu yê jî bi me re werî. Ez hê ji niha bi bêsebrî li benda hefta were me. Divê tu bi sebir bî kurê min, bi sebir. Berî niha jî min ji te re gotibû, rojên xweş li pêşiya min e.